Татко, Oče, ете sam pred Tebe. Koleničam pred Tebe. Ti si moj tatko koji me sozdade, mi duvna duh životen i mi davaš sila da ja izberam ljubavta, da se vratam kaj Tebe. Prosti mi, tatko, pogrešiv pred Tebe i pred neboto. Sakam Tebe da Ti se predadam, da Ti predadam sve što imame od Tebe. Ti go poznavaš moje to srce. Dojdi vo moje to srce. Evo ti gi ključevite. A jaz go povikuvam ime to na Tvojot Sin Isus Hristos. Gospodi, Gospodi Isuse Hriste, dojdi vo moje to srce. Pomogni mi, naseli se vo mene. Sakam da bidam Sin Božji, kogo go vodi Duh od Božji. Sakam da se rodam vo ljubavta. Sakam da se vratam vo carstvo to Božjo. Go baram carstvo to Božjo. Za da mi se pridodade. Ostavam se zemno. Im prostuvam na site. Nikogo ne osuduvam. Se pokajuvam za sekoj grev. Se pokajuvam za grevovite na mojte predci. Ja prihvaćam Tvoja ta volja vo moj život. Da dojdeš so Tatko to nebesen, da dojdete vo moje to srce, da se rodam vo duh i vistina, da se rodam od ozgora, da se rodam od duh i voda, da bidam Sin Božji, čedo na Svevišnji od Bog, Sin na voskresenijeto, da ja primam silata na ljubavta, da gi ljubam site, da bidam svetlina na svetot, da bidam dete na semoknjo tatko, koje je ljubav koja nikogaš ne prestanuva, da izrekuvam život na sekade kade što se dvižam. Tatko, Ti si moj nebesen tatko, sakam da se pretopam vo Tvoja ta ljubav. Isuse, go povikuvam Tvoje to sveto ime i nema da sopram da Te povikuvam, dodeka mi čuka srcevo, dodeka mi gleda očive, dodeka su mi isprave na ova zemlja, dolina nasenka smrtna, kje go ispoveduvam ime to na ljubavta, ime to na Isusa Hrista i velam ne za satanata i smrta. Da za Isus, vo moj život, vo moje to srce, vo moja ta duša, sve što je od Isus neka ostane vo mene. Sve što ne je od Isus, da si zamine i da ne se vraća poveke. Jaz mu pripajam na semoknji od Bog. Moj tatko je semoknji od Bog. Isus je moj od Gospod i Spasitel. Vo ime to na Gospod Isus Hristos, od desnata strana vo silata velam, begaj od mene, satano, vo ime to Isusovo i ne vraćaj se poveke. Slava Ti, Gospode Isuse Hriste. Ti blagodaram što me rodi vo ljubavta, što mi davaš Duh Sveti, sila nebesna koja nikogaš ne prestanuva. Ti blagodaram što živa reka teče od moja ta utrova, što me nauči da prostuvam i da pobeduvam, što me nauči da gi ljubam site, da im prostam na site, nikogo da ne osudam i da čekoram pod tesnata pateka na ljubavta, zašto Ti upravuješ so mene.
Ти ги вршиш делата, ти зборуваш низ мене, тебе ти припаѓам, за тебе живеам, за тебе умирам и се раѓам во дух и вистина. За секогаш Исус, насекаде Исус, во секого Исус, во секое срце Исус, пред мене, зад мене, околу мене, во мене, од земјата до небесата, во секое срце, Исус и само Исус. Амин.